Hello, mun tuamtuam a om Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh dam maw ci-in ZNTV live interview program panin ah ong muak kik ing. Tuni holimna i neih khop ding ahih leh tulaitak a pawm mahmah mate detention officer, SORT officer ci, palik lamah maw, a la Lia Monica Don Tang tawh holimna nei khawm ding hi hang. Hia, pai khawm ni maw? Hello, dam maw? Dam lua ia, na ngah ding. Lungdam lua ei maw, na hun nong piak. Hello, kong khak phot ni ei. Hong vak thei ung ei, dam maw? Kimu thei lungdam lua ei. Hun busy kawmkal ah na hun teuh nong piak lungdam lua ei maw? Tengah, dam maw? I tu pah dia, he. Hoih thei lua ei. Limte. Okay. Tuni kong paina uh hang pen mate, ya, Lia Monica i zong nang na min neu bang a le, bang hang kisam, Monica bang kisam maw. Okay. Amah hi officer za ngah ci dan khat muina tu pen, amah naupang vai la naupang, vai la naupang, young, khangno mahmah lai e. Kum tam nai lo ding ci, oh, bang dan a ngai tam ci na. Thupi sa lua na interview ding ang pai hi uh ngei maw. Tua le na hun nong piak uh pen lungdam lua ina, i kipat mai na mate. Nu le pate hi zong ina mate, ya, Monica na meisetna maw. Khului ahi zong ina i behte, ci dante, hehpihna tawh nong gen thei uh dia. Ai pan le mate. Ko pen, kei ka min gen Khan Sut maw. Tua ciang za ka zi pen Dim Nem Vung hi na, ka tanu pen Monica Don Lam Tang maw. Tua ciang ka khului uh pen Zampi hi na, ko nupa bang bel Kawl Zozang a piang maw. In tua ciang ka beh uh pen Neih Khup maw. In i mi kim i theih ding ci mai ni. In kei pa le i Sydney pa maw, Sydney Pu Cin Sian Thang te amau pa unau. Ina, in tuni hi dana ZNTV te hi dana lungdampihna nong paina uh lungdam maw. In a kicing dia bang. No. Nu ai na gen na bang ya. Kicing lel lo. Ka zi zong amah Zozang a piang hin maw. Amau a khului uh bel Ngaizawl. Mizo gam pana hong pem in a, a yang tui tawh mi maw. In ama nu le pa pen, a pa min Do Khan Khual, a nu Tun Ngaih Lun maw. Amau pen Tunglut beh. In a nu pen, Okay, okay. Lungdam ei maw. Le, mi mawkmawk lote cih zong kithei pah na mate. Tua le Lia Monica pen mate, nang pen, ken bang hi le Monica ang thei ding, midangte nang thei nai lo zong om ding maw. No pen Tulsa om maw, Tulsa ah na om uh sawt ta maw, US bang kum khawng a tung, US na tun zaw uh ci dan nong gen thei dia. Okay, ko bel 2015 March kha US hong tung maw, a yang, tua kuma pen hi le ko Texas, Amarillo, Texas a tung. Tua ciang a 2018 June kha na? June kha Tulsa hong kipiang hi ung e. Wow. Okay, lungdam ei maw. Tua le, nang te, na min a khiatna nong gen thei tam, ken Don Lam Tang cih ciang a pe. Bang a le common vet lo e maw, ei Zomi min ding a common lo e ciang nang maw, nun maw, kha zaw zaw nong gen thei uh dia. Ken bel ka theihna ciangciang ngen bang maw, ka nun a kicing zaw nong gen nop leng gen in cin. Ka pin hoih deihsak taka ka suak kipan pen hi le, ko Zozang a e. Inn pen sika nga nei masa. Tua ciang ka nipi, ka pa yau pen uh sitsa suak. Tua teng tawh a lungdamna teng a Tang ang suaksak e. Ka pi min pen Cing Za Don, tua ciang kei pen Don Lam Tang ci dan. A kicing dia. Ne, tua teng en. Oh, minte pen bang le a tangthu i zak ciang a, a hoihna mete kitel semsem in ah lungdam luai maw, tua nong gen. Tua le US na tun uh pen 2015 ci leng, so kum 10 khawng bek hi pan ve maw. Kum 10 sunga nang bangteng sang man khin mete, nang na tua na tuna pen kum tam nai lo ding suak ve maw. Tua le nang tu laitak high school man khin maw, ahih kei le college khawng kah lai maw, koi tengah sang kah ci-in ah tawm nong gen thei dia? Kong tun tu ngai le pen kei tan 5 pan kipan suak pah maw, tua ciang Mangpaute bel baih het lo maw. Baih het lo, tua ciang Texas ah pen hi le tan 7 ciang kah man. Tua ciang hih teng kong tun uh ciang tan 8 pan kipan suak, hih Jenks Middle School kah suak pah. Tua khit zawh kum khat ciang a Jenks High School lut suak pah. Nung kum sawn 2023 ah pen hi le high school man. Tua ciang a high school ka man ciang training pai suak pah, ka ciang college kipan suak kha lo. Nung kum a college pan kik pan, tun GCC a ka kah laitak hi. Lungdam ei maw. Tua le sang man lian a training lut cih pen nu le pate no bang dan a na ngaihsun vua? No, mete, Monica in ah pen sanggam nei lo ahih ciang a mete, no na ta khat bek uh la hi, hih dan a galkap khawng lunglut ciang a, nu in ah mete na lung khawng leng kei ding maw, bang dan a feel ding cih, nang i feel dan le mete na thapiak dante thupi sa lua ka hih ciang a, tua pen tawm nong hawm sawn thei uh tam? Tanu khat bek ahih ciang a ka nei uh, ko zong ahi hang, ko bel pilna lamah laitan nei lo ka hih ciang vua ka pattah theih nading uh, tua zui in, tua lai zui in cih theih om lo ahi hang. Na ut penpen sem ding, na ut penpen bawl ding a hoih ahih nak leh ko nu le pa in kong panpih theih zah vua panpih ding. Ahi hang na hihna khempeuh vuah mi i ut zui lo ding, no i ut, na lunggulh pen uh zui ding. Tua ciang min hih ahih ciang a ken zong hih ning cih dan e. Hih lo ding, no i ut pen lian zui ding, tua tawh tha la ding, ko zong na kim na paam pan panpih theihna a omna na ang panpih ding. Ahi hang na hihna na vuah Pasian tawh kizom ding. Khatna ah citak ding, thuman ding, kuhkal ngiat ding. Na sawm na gelna uh a sang pen no i sawmna sang a sang zaw Pasian tun ding ahih ciang na sawmna uh a citak ngiat ding. Tua tawh kalsuan ngiat ding cih tawh tha pia. A galkap tua basic training a pai ma, a lut ma, amah high school a man ma 11 a pen a man Tulsa Tech a zuai khin e. Tulsa Tech a zuai in ah tua Tulsa Tech zong ko amah sang khak ciang a pen Tulsa Tech khak nai lo lai maw. In tua ciang a ko bek, ko nu le pa bek in kicing zo lo ci mai ni. In za mel theih, a Pa Pau te unau, a Pa Kap ahi zong, Pu Khai te ahi zong maw. Ko nasep off day ka ngah lo ciang a tua ten mawtaw high school sang ciang ong khaksak ci dan maw. Cih dan khawng tawh ko kicinna om lo in mel theih teng mah in ong panpih maw. In mel theihte tungah zong lungdam in ah, in tua ciang a basic training pai bel mi thum om kiho ngei lo i cih hang a khat i om loh ciang maw kihawm peuhmah maw. In lung bel leng in tuate ama basic training paina cih khawng bel aman ong gen zaw le maw kician zaw in teh. Okay, lungdam ei maw, nu le pate thapiaknate ka muh ciang a pen angtang huai sa lua e. I hih hihna nu le paten thang pia leh zong kilawm semsem le kilawm mete, kihanciam nuam semsem. Tua le nang pen hih high school tan 11 na phak a Tulsa Tech khawng a join khin ci leng bang hang a police officer lam, bang hang a hih lam ut, bang hang a galkap lam ut cih nong gen thei dia? Ka middle school lai khawng a ken bel video uk mahmah e. Video uk mahmah na video khawng en en a hi FBI, CIA ka khawng en en e. Tua pan a kei zong CIA dan tua dan thau lang hi ut ding e ci e. Tua ciang hi Tulsa kong piang uh ciang a khuan hi tam ngah semsem e. Tua pen ka tan 11 ka ciang a ka siamahte tawh ho kawikawi. Hi dan law enforcement lam no koi dan a bangci sa koi a sang khawng a kah theihna ngamna ka cih leh ka siamah khat nu in Tulsa Tech om mah ei ci e, tua ong gen. Tua ciang Tulsa Tech kei zong ka bangci dia, counselor he, counselor te khawng dong in a kei hi dan kah nuam hi leng ka matte khawng bang dan ding hiam, ka matte khawng ka cin hiam ci e. Amau cin mah ci e, na kah nop leh na tan 11 ciang zom suak thei ci e ong ci e. Tua ciang kei zong zomsuak pah, Tulsa Tech apply. Tua ciang criminal justice class la pai kei zong. Tua la paina, tan 11 kum pen hi le hi, 911 operator te kisin, tua cianga tan 12 cia hi ka puansilh, Tulsa County Sheriff te, tuate tawh kizom ai cia amau, tua dana chong sunga nasep dan ding ci dante amau hilh pah e. Tua cia communication kong hilh pah ci dan. Tua dan teng hi. Tua le na neu tung pek pana tan 8, tan 7, tan 8 na phak pana na ut pen tu dong tun suaksuak ve. Wow. Ci didi nang kum bangzah na le? Kei tu kum tawh kum 20. Oh, wow. Khangno khat in a mate detention jail officer bek hi lo hi, SORT team, SORT officer ci kum 20 bek a ngah thei ci pen angtong huai lua maw. Hi SORT pen ken zong research na bawl le, research ka bawl a le pen, bang a tu ka SORT kici na, a long form pen bang hiam ci le Special Operation Response Team ci na. Research Google khong a ka et ciang a pen a pathway le a program pen haksa tuak mahmah ci maw. Nisima at least 8 hours of training mate, a tawm pen nei giak ta training kha khat sung bang hi ko ci dan a hia? Tua kei ka SORT ka lut lian bel tua dan pian hi na hiang, chong sung lian a ding bek a cia ko a tryout na teng tawh, tua training camp peuh tua kha 6 val suak ve. Kha 6 val sung training in a, nungkal Friday 23 ni a patch ngah pan, kha 6 khit ciang ngah pan ngei. Hiang bel training zan, training zan nai 4 ciang training ci dan khong, zingsang nai 8 nai 9 training ci khong. Na training dan tawm nong gen beh thei hia? Like basic training pana tua SORT training na man dong maw? Na man dong. Na hih te hi zong, haksa na sakna hi zong, baih na sakna ci dan. Basic training tua nga ka pai leuleu, basic training army pen pai leuleu leng pen hi le ken nuamsa. Haksa hi, ei physical le mentally haksa i sak hang a hiang kei ut ka ut khat ai cia ken zo e. Ka lungsim pan ken hi ka ut khat hi e ken zo ni ngei ci. Tua teng tawh kei le kei tha kipia. Training bel zingsang nai 4 nai 5 khong thosak vava kei uh e. Tua cia exercise khong nai 1 nai 2 sung hi ci dan. Tua ciang a lai khong zong sin, amau i army history teng khong zong ong hilh e. Tua ciang a, tua pen zong July. So tua pen high school na man lian ciang a? He, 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 tua pen ka ngalkap training lian pen hi le kha 5 kim. Tua pen lungleng teng tawh zong kithanem pian e. A hiang Pasian thupha tawh ka nu teng thu ong vaikhak teng zong phawk den, hanciam den. Tua ciang a hi kong ciah kik ciang hi le pen kei thong sung a lut suak pai a thong kia bel hi lo. Thong kia khong kia. Tua zong training kha 1 sung piak kik phot uh maw, hi dan a communication, hi sunga no sem taktak ta ding ne uh ciang na ready na uh hiam ci dan training piak kik maw. Tua ciang mental health training khong zong pia, amau lungsim man lote khong tawh ko dan a hopih leng amau bang ci dia kiho thei ding cian. Dan teng ong hilh. Tua ciang kha 1 khit ciang a hi puan ngah. Ka badge dong ka ngah hi na tu laitak ka siate kawm kep pak ci ni. Tua ciang kum 1 nungkum a pen hi le i SORT a ding tryout hi maw. Tryout, wow. Tua ciang November kha tryout hi. Tua ciang May kha a patch ngah taktak ta. Tua teng pen nisa guah lak a ki training ziazia hi. Lungdam luai maw. Tua le na training a pen, or like na tryout ciang a activity na hih dan khong uh bang dan ahi hia? Dena nu in gen dan hi le bang a le gimtuak mahmah tawh kil bang e maw. Tua ciang bang khong bang dan a tryout gentehna tun bawlung sui i tryout bang a i pai ciang a pen amau i bawlung sui dan ci dan mate, tua dan like bang dan a sui, hi dan a sui maw, sui thei maw, sui thei lo ci dan a om ai ciang a example ka cihna maw. Tua tawm nong share thei tam? Tua tryout na pen, tua SORT tryout na pen hi le, nisat laitak tawh kituak lai, taya gawlpite hi, truck pite hi taya te thum vei li vei. Tua pen li vei khong flip kha. Oi, lumlet maw? Lumlet. Tua pen a kigawm a giat vei suak ve, lumlet kha. Tua cianga, bangci dia, what you call it? Activity te pen hi leh he, tai khat kim khong tai phot ci dan, tua dan khong hihsak lai he. Tai khat pen minute tawh. He, minute khong tawh cheng he. Tua dan a hong cheng phot, tua cianga tawm khat ka gim pian uh cianga tua activity te mi khong, mi pung 100 le pung 50 kim khong kaisak lai e. Tua cia sandbag hi pung 30 khong ai tam. Tua pen ka leitung khong a hong bale bangci lawn khiasak ci dan e. Tua dan kei bel ka tha neu ai cia bel zo lo dekdek a hiang Pasian thupha tawh gualzo bilbel tu ciang a tung hi ngei. Na sa luai maw, na tuahte i zak cianga tire, mawtaw pei lum le ci maw, ba pei ka ngaihsut cianga kei zong kingap vet lo e maw. Wow. Tua le nu le pa ten hi dan khong, nu le pa ten a training, a kile try out na pai a ong mu kha na? Mu kha. Ka nu nong mu kha mai. Tua le nu, hi dan na muh khak cianga na lungsim ah bang dan a feel na hia, na khansa dan ahi zong, na ngaihsut dan te na share nuam hia, nong share thei dia? Ka ngaihsut dan ni sa, ei bel khat bek kinei ei cianga i tate pen i thei hi le ni sa nuai khong, guah khong thuak lo ding i ute a hianga. Ahi loh phamawh maw, ama u kai cianga, aw phamawh kei, ama u khi ei, ama u ka zawh ding thupi ei ci. Ni sa nuai a en te ta kha ul khong luang kei, amau bel zawm lua hi neknek in a tua cianga mawtaw pei bang liksa, amah sangsang zaw e. Nuai. Tua cianga, amah a uk hi lelei. A uk a sem kha hi hampha ei ci. Tua tawh tha la ki. Lungdam luai maw. Tua le, nang dana mete, tu laitak high school a kah zong om ding ina, nang dana hi palik lam ahi zong, army lam a lunglut dom tampi tak om ding maw. Khangno tampi tak ta ding ina mete, na thapiak nopna advice ahi zong a maw. Gentehna tun, nang bang for kum 20 bek ding a mete, na tupna pen sang maw, sang mahmah i cianga. Bang dana mete, hi dan lampi, hi dana pai un ci dana advice khangnote a ding, bang khong nong hawm sawn thei dia hi zaw maw? Numei zong pasal ahi zong na ut khat uh ahih leh, citak taka hih leu cin gualzo ding uh te cin a maw. Tun bang, khangno lai, high school kah laite bang hi leh, ngalkap lam, palik lam na ut vua leh, Tulsa Tech zong a hoih mahmah khat hi cin ngen nuam ing maw. Tulsa Tech pan hi leh, i theih lohte zong hong hilh, i theih lohte bang hi maw na hiang. Bangci dia, kikhangto zaw e. Tua ciang ngalkap bang hi leh hi branch tampi om ahih ciang a e, tua pen na ut penpen uh online khong a search un la, tua ciang, na ut khat uh ahih leh a recruiter te tuate tungah, a website te tung khong om ding a cia e, tuate pen contact hi un, na ut khat peuhpeuh uh ahih leh, a tawp dong mah hanciam un ci nuam ing. Okay, tua lo na gen beh na pom hia? Encouragement, advice, anything. Thapiakna. Ngen pak ding thei het kei sing aw. Okay, lungdam luai maw. Okay, okay. Hamsa na sakna. Tua le na encourage nopna. Even though it's hard. Na khat peuhpeuh hi nuam leng bel a baih ci om lo maw, a haksa. Haksa vive hiang na lungkia lo a hanciam toto le cin. Bangzah taka haksa ahi zong gualzo ding hi teh. Tua ciang nu le pa ten zong na tate uh a ut peuhpeuh tha na pia un nong ci nuam ing. Tun nu le pa ten tha pia kei le pen hi leh ei kithanem suak e. Tun kei bang ka nu le ka pa ten full taka hong support e. Sum le pai bek hi lo, a tha le ngau tawh thang pia tangtang maw. Tua dan mah, nu le pa dang ten zong na tate uh numei hi, numei hi pen hih thei kei inteh ci dan, tua dan hi lo ding ina, numei sep ahi zong, pasal sep ahi zong, US tung tai cia i kusak ding e. Tua cia a sep nop khatte uh na kham lo zaw ding ina, tha na pia zaw leu cin ci nuam ing. Okay, tua le nu le pate ina mete, hi dana, no thapiaknate muh cianga tampi tak, khantohna tampi tak om ina, nu le pa ngente a dingin ah maw, advice ahi zong, na hopsot theih ding uh mate, tua a gen, na gen nop uh kammal khat mal nih nong gensak thei uh dia. Hih army vai gen leng, basic training a pai cianga, amau kal khat a pen nipi ni nai lang minute 10, minute 20 cihta khawng bek hong ho e, hong ho khuan. Tua pen ei bang, amau hong ho leh kikhop hun ta kituak e, tua cianga bang hun ciang phone pai tam maw cih khawng hi in, in khat veivei bang, kikhop man ma ciah cih khawng e, laklawhpi khua ciah cih dan in amau hong ho di bel, bang hun hong ho di cih kithei lo e cianga, in tua kingak din. Tua ciang, basic training hong man diu cianga ko nupa mah tua, short trainer e, tua tengah va pai in ah, in tua ka paina vua zong, hun nuam va zang thei maw. In tua ciang, khasiat huai peuhmah ci mai ni maw, galkap hi mawk huai cianga, in amah zong gen thei mahmah in, amah bang nisa, aman sunscreen khawng la nuh nuam khol lo huai cianga, in na na vom e maw ci mai ni, ni in lim kap lo cia nisa nuai vive cia short trainer pen la sa pian ai cianga, in na na vom in na, bang ci dia a pai lai sanga na na gawm zaw ci dia, na na tha hoih zaw ci ni, in i khasiat suak kei tua ciang hong pusuak bang ciang amau, khala kawm pana hong pusuak huai ciang maw, tua khawng khasiat huai. In tua ciang, South Carolina pana tentan ding cin, Virginia pai ding ci. Tua bel Virginia pen, amau le amau a pai le bel bus tawh pai kha e. Tua cianga ko, kithuah loh le sawt ai cianga cin ko, Virginia dong ka nupa vua va kha to e, lampi ah, family time va zang to cih dan. In, tua tengah bang ka tun uh cianga a van uh pen nak gol lua, van tam lua pen, van tam lua pen a nun heh puai sa luai cia a lik leplep pen a vante sang Monica pen ci mai ni thaneu ai cianga a vante gol thei tam bek gol saupipi cia a nun heh puai sa a va huh a va tawipih le a gal khat pana a sal zente uh ai dia khatin ong ot san le la dong helh uh lo ding ci. Tua cianga a nu ong kap kei. Tua ong gen le a nu. Thapiak theihna cih bel i ei tha kipiak ngawp tawh zong a tangtung hi kei in a masa Pasian mah tawh kizom ding. Nu le pa ten inn lam khawng ahi le bel ngalkap tum ding pen pasal hi zaw piansak e maw en. Hi na tun Pasian thupha tawh ei ngam nuam ngam thupi tung in ah a kuakua en nu le pate in i tate pen ngalkap ahi zong a ut peuhpeuh uh inn lam ah bel numeite sang kah lo nau kem ding cih khawng hi na. Hi teng ah bel numei pasal kikhen lo i ut peuhpeuh sem thei ahih cianga i hih, a hihna munmun vuah nu le pa in a hoih le a sia khentel ding in ah, aw hih ka tanu in ka tapa in zui le hoih ei cia amau i ut pen khat a sep zawh nading vua a nung pan sum le pai bel haksa tek maw a kuamah tek a hiang tha le ngal i panpih theih zah teka panpih ding tua bel nu le pa tungah muti suak bem maw. In a cih takpi uh a amau tua ahi kei a tua numei hi hi kei tua ei tawh kituak kei cih khawng ci lehang amau lungneu in ah a ut uh ngom nawn lo in ah a ut teng khempeuh uh zong khawl thei e maw. Tua ahih mana nu le pa in amau i ut penpen mah i hanciampih zawh tek ding tua thupi sang e. Lungdam lua e maw, nu le pa thupiakna pen a thupi dan kimu semsem ei mate. Hiah mante, man tampi tak om in ah he, banban a nang no i description maw bang maw ci. Hih pen tu sa thek pan ka ngah masak pen maw. Thongvai tawh hih pen Jail Academy ka manna maw. Tu sa thek pana hih pen ka siapa Mr. Brown maw. Tua ciang hih pen a certificate. A certificate. He pen a certificate hi pana ka ngah pen hi. Basic Gel Academy. Tua cianga hi pen hi le nungkal Friday a ka ngah SWORD na uniform tawh hi, tua SWORD member teng tawh ka kim laitak uh. Hi pen 2023 a ka tan 11 thu certificate ka manna hi. Hi pen ciang hi le pen ka ngalkap training ka lut tung lian ka vom ma. Ka vom ma deuh hi. Tua ciang hi pen hi le ka high school manna man. Okay. Tun certificate a ngah tampi tak tun a en na pai nei maw, tua le lia Monica in a ung sin pia hen in te maw. Bangteng bangteng a ngah cih mate. Wow. Okay, ya en le hang. Wan ban hang ya, ya, kipan ding ya. Hi teng a maitang a thum a te pen, a thum, a masa thum te pen hi le hi class A le B ngahna teng maw, tua ciang Captain Cook pen hi le Texas ka om lai a ka ngah hi maw. Okay, wow. Lai zong pil mahmah, so honor roll vive. Wow. A pil lua bang sam lo Pasian thupha hi. Tua ciang a tawpna nihna pen hi le a man leh zai. A tawpna nihna pen hi le AVV ka ngahna. Hi teng bel tan 8 jings ka tun khit a kipan a teng hi. Tua ciang hi pen zong Texas mah pan maw. Texas mah pan zong ka ngah hi. Tua ciang tua pen, oh, dispatch, 911 ci, 911 operator te sindan te tua teng pan a certificate ka ngah hi. Tua ciang pai suksuk leng Police One Academy pen hi le zong tua pen communication ka training na mah pan hi. A nuai a thum a kizomte pen hi le ka ngalkap pan maw. Ka man, a man, ka man a tuamtuam teng suak ve. Tua ciang tua pen Tulsa Tech pan a ka ngah khat mah hi. Tuna tawpna thumna te leuleu hi le AVV ka ngahna. Certificate tuamtuam. Training sanga. Sanga ka man tuamtuam te hi. Tua te sil ve. Hi, a kha ba. Ong sil, ya, na uniform tawh, oh, nong kithawi pak dia. Ya, mu nuam ta ding mate. Nungkal a SWORD officer hi a mate. Oh, wow. Amah pen ready a om sitset den maw, a vante zong om sitset den. Wow. Hi zong bel sau pian maw. No hi dan a kithawi sitset wan, hi tun officer na, na pai ciang. A vun tu zong hi kha lai e. Oi, oh. Tua pen amah ung time sitset suak ve. He, minute 5, minute 10 ci dan a ko zong kip ciat ciat uh hi. Puansilh ding minute 5 bek hun nei. A lai sai. Tua. Nei kan lam bel lai lo leuleu. Uniform tawh om sitset. Wow. I dan pak hi. Oh, wow. Vest. Cong sung banga activation maw, part activation om ciang ko hi vest, bulh kha den maw. Bel, hi pen bel shave ci a nung tuang maw. Tua ciang hi helmet zong bulh kha. Tua ciang gas khawng bang hi, sanda piak khawng a pualam a om bang hi le pen gas kilim zat a ciang a koite bulh kha ding e. A hiang tu ciang ciang om nai lo ciang bulh kha nai lo maw. Oh, wow, thupi thei lua e maw. Khat e. Tu a galkap uniform. Amah bel a vante pack sak, pack khitsa om sese. Oh, wow. Oh, na sil lua. Ei, mai kal khua zin ding le, a mai kal khua zin kipack pan hi ve. Oh, tu pen nang koi a pai ding e? Ko a mun lian bel thei nai lo maw, a hiang hi pan Muskogee lam. Nai khat le lang kim paina pai thei maw. A tamzaw bel tuate pai ka ciang vua. A hiang thei nai lo. Training dan maw? Ko pen annual training nei e. A nga ka pan annual training ci tua pen summer ta June kha sung ta kal nih sung khualzin ci dan. Tua pen training tuamtuam hong pia, kisam sak laite hong pia, tua ciang hi land nav hi map khawng sim theih dante khawng hilh ci dan e. Nisat laitak a cia bel a sibup khawng zaw om e, a hiang Pasian thupha tawh kei tua dan tuak ngei nai lo maw. Ci dan hi. Okay, lungdam lua hi maw le. Okay. ZNTV thang piak mete tun, hi dan a hun nong piak man un zong lungdam lua hi maw, nu le pate hi zongin ah, lia Monica tungah zong lungdam maw. I pai ma in ah, nute le pate kiang panin ah, a gen nop uh om khak zenzen lai a le, khat, listen lai ni maw. Hi dan a mete, ZNTV in nong phawk khak uh, mipi theih ding le hi dan a, ko leltak mete nong phawk khak uh nakpi taka lungdam ung cih tua lungdamna ong ko ing leh. Ko lungdam zaw ing ei maw, na hun uh nong piak hamtang tua le ZNTV thang piak khempeuh tungah zong lungdam. Tua le nu le pate mete, hi tengah om nu le pate dan a thapiak i siam nang le, khangnote a dingin ah i hanciamna khat mete, i utna khat i tangtun theih nang a, i hanciam ngiat nang maw, tampi tak sin kha i manin ah lungdam lua i maw le, ci phot nei le.